Haleluya, yawng hpe e ngwipyaw ai kabu gara ai chyeju manap rai nga u ga, ngu na yawng hpe shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte ahkying aten jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai tsawra ai Hkristu hta e, nu wa hpunau ni yawng mahkra ntsa hta Karai Kasang gaw matut na shaman nga u ga. Dai ni anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta e n-gun chyawm la na matu ga baw hku na gaw, makam masham gaw Karai Kasang a lata hpe shamu shamawt shangun ai, ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la ga. Karai Kasang a lata hpe shamu shamawt shangun ai, Karai Kasang a myit hpe e shamu shamawt shangun ai gaw makam masham she re. Dai ni anhte gade ram lu galaw ai, anhte gade ram lu ap nawng ai ngu ai hta, Karai Kasang hpe anhte gade ram kamsham ai, shi hta anhte gade ram manoi ai ngu ai, ndai makam masham gaw Karai Kasang a lata hpe e shamu shamawt shangun ai re. Dai majaw Karai Kasang a lata shamu shamawt wa ai shaloi, anhte na asak hkrun lam hta e lamik kumla byin wa na ra ai. Karai Kasang a lata gaw na ntsa kaw du wa ai shaloi, anhte na asak hkrun lam hta mauhpa, lamik kumla, shaman chyeju, Karai Kasang a shabyin ai lam anhte kaw byin wa na re, ngu ai mungga hte rau dai ni n-gun chyawm la ga. Chyum laika hpe hti mayu ai, Mahte laika daw kaba 9 kaji 27 kaw na 29 du hkra re. Yesu gaw dai shara kaw na sat sa wa yang, myi kyaw ai masha lahkawng shi kaw hkan nang let, Dawi a kasha e, an hpe matsan dum la myit, nga nna jahtau ma ai. Dai nta de shang yang, dai myi kyaw ai yan shi kaw sa du nna, Yesu gaw, "Ndai ngai galaw lu nngai hpe nan kam nga myit ni?" ngu nna shan hpe san mu ai. Shan mahtang, "Rai sa, Madu e," ngu mu ai. Dai rai nna, shan a myi hpe shi ahtawk nna, "Nan a kamsham nga ai hte maren, byin wa malit ga," ngu mu ai. Hkrung ai mungga re na la ni ntsa Karai Kasang shaman u ga. Dai ni ndai mungga hta anhte yu shaloi, myi kyaw ai masha marai lahkawng, Karai Kasang hte hkrum ai shaloi, Yesu hte hkrum ai shaloi, myi bai mu lu mat ai. Shan hkawng a myi kyaw taw ai gaw, gade a lata du wa ta ngu shaloi, Yesu a lata du wa ai shaloi, myi kyaw nga ai myi dai gaw mu lu mat ai hpe anhte mungga hta mu lu ai. Shan hkawng myi bai mu lu na matu, shan hkawng hpa baw di ra ta nga shaloi, nambat langai, makam masham ra ai re. Dai makam masham hte rau kaja wa nan, dai Madu a hpang de hkan nang ai. Dai mungga gaw tsun ai, myi kyaw ai masha lahkawng shi kaw hkan nang let, Yesu kaw hkan nang ai, myi kyaw taw nga ai rai timung, dai myi kyaw nga ninglen gaw Yesu kaw hkan nang ai. Yesu kaw hkan nang ai shaloi hpa baw rai ta? Shan hkawng ra nga ai myi bai mu lu ai chyeju hpe lu la. Dai yang gaw, ndai myi kyaw ai masha lahkawng na makam masham gaw Yesu a lata hpe shamu shamawt shangun ai. Shan hkawng a kamsham ai lam a sakse gaw hkan nang ai re. Kamsham ai lam a sakse gaw hkan nang ai. Dai majaw ndai myi kyaw ai lahkawng gaw na, Yesu kaw hkan nang ai. Hkan nang nna hpa baw galaw ta? Dawi a kasha e da, an hpe matsan dum la myit law. An hpe matsan dum la rit. Ndai myit kraw kata, shan hkawng a kraw lawang kata kaw na pru wa ai makam masham dai gaw, Karai Kasang a lata hpe shamu shamawt shangun ai re. Dai majaw Karai Kasang a lata wa, dai myi kyaw ai yan lahkawng a myi kaw du mat ai shaloi, shi a lata shamu shamawt dat ai shaloi, dai myi kyaw ai marai lahkawng gaw myi mu lu ai. Dai majaw Yesu tsun ai, "Ngai dang di ai, ngai ndai galaw lu ai ngu hpe nan hkawng kam ai i?" Kam ai. Dai makam masham hte maren, shan hkawng na asak hkrun lam gaw, chyeju mauhpa lamik kumla hkam la lu ai. Dai zawn sha, tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte kaw gawng kya taw ai hpa baw nga ai. Anhte a gawng kya ai lam ni kaw, ndai gawng kya ai lam wa Karai Kasang a man hta e kabu gumrawng shara rai wa na matu gaw, anhte a makam masham re. Anhte a gawng kya ai lam a majaw masha law law gaw anhte hpe e yu kaji ai, jahpoi asawng ai, ning re ai lam ni hpe anhte hkrum sha na re. Rai timung, ndai gawng gya ai lam ndai gaw, Yesu hte hkrum na matu re ngu hpe n-gun jaw mayu. Dai majaw anhte kaw gawng gya ai lam nga yang, anhte myit kaji na, myit daw na, myit hten mat na matu n re. Anhte a gawng gya ai lam dai hta e, makam masham de Yesu hpang de hkan nang jang, dai Karai Kasang a lata hpe shamu shamawt shangun ai makam masham gaw, na a gawng gya ai lam hpe awng dang shangun ai lam re. Myi n mu ai masha marai lahkawng gaw, makam masham de sit sa shaloi, Karai Kasang a lata shamu shamawt wa ai lam gaw, shan lahkawng hta mauhpa namik kumla byin ai, myi mu lu ai. Haleluya! Karai Kasang a mying ningsang nga nga u ga. Dai rai jang, dai ni anhte na asak prat hkrun lam hta, na a gawng gya ai lam ni nga na re. Na a gawng gya ai lam ni mahkra hpe, Yesu e, ngai hpe matsan dum e law. Ngai hta byin nga ai ndai lam kaw na hkye la lu ai, ngai hpe karum lu ai, Madu nang chyu sha re. Dai majaw Yesu e ngai hpe karum la rit law ngu nna, shi a hpang de hkan nang jang, na a kamsham ai myit gaw, na a makam masham gaw, Karai Kasang a lata hpe shamu shamat shangun na re, tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni. Dai majaw, nang ngai kaning re ai hkying dan hta rai timung, Yesu hta kanan nang nga na, kamsham nga na gaw ahkyak ai. Dai majaw ndai gaw tsun ai, mungga hta bai yu shaloi, dai nta de shang yang, dai myi kyaw ai yan shi kaw sa du nna, Yesu gaw, ndai ngai galaw lu nngai hpe nan kam myit ni? Nan kam myit ni? Dai ni anhte gawng gya ai lam hpe galai shai shangun lu ai, shamai shatsai ya lu ai gaw, Yesu re ngu hpe nang kam ai i? Gawng gya ai lam ngu shaloi, ngai dai ngai n bung ai. Langai mi, nkau mi gaw mu lu ai lam hta gawng gya ai masha ni a man hta e gawng gya lam nga ai. Nkau mi gaw masha ni gaw n mu timung, tinang hkum tinang chye taw nga, ngai gara kaw gawng gya, ngai hpa baw lam hta gawng gya taw nga ai. Anhte a gawng gya ai lam ni mahkra kaw na lawt mayu ai, awng dang mayu ai, galai shai mayu ai rai jang, nambat langai, kamsham ai myit hte Karai Kasang kaw sit sa ga, kamsham ai myit hte shi a hpang de anhte hkang ga, dai makam masham gaw Karai Kasang a lata hpe shamu shamawt shangun ai. Dai majaw Karai Kasang a lata shamu shamawt wa yang, nang hta, ngai hta, mauhpa namik kumla byin wa na re. Karai Kasang hta nang ngai sit shang ai rai jang, shi a mauhpa chyeju gaw anhte a ntsa hta hpring tsup nga na re, ngu na, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw ahkyak ai gaw baw da, makam masham re. Dai makam masham gaw hpa baw byin shangun ai? Karai Kasang a lata hpe shamu shamawt shangun ai re. Karai Kasang a lata hpe shamu shamawt ai lam hkam la lu jang, anhte hta mauhpa namik kumla byin wa na re. Dai majaw na a gawng gya lam ni hpe Karai Kasang hpe ap u. Na a gawng gya lam kaw na hkye la lu ai, Karai Kasang gaw hkye la lu ai, Yesu gaw hkye la lu ai ngu hpe kam nna hkan nang u. Matut nna Karai Kasang kaw hpyi nga u, shaga nga u, jahtau nga u. Karai Kasang gaw dai Madu gaw na a hpyi ai, na a jahtau ai nsen hpe galoi n malap ai. Nang hpe Karai Kasang shamai ya mayu ai, shalawt ya mayu ai, nang hpe awng dang shangun mayu ai. Dai Madu gaw anhte hpe la taw nga ai. Nang galoi hkan nang wa nna, kaning re hku hkan nang wa ra na ta ngu shaloi, kamsham ai myit hte nang galoi hkan nang wa na ngu hpe, Yesu gaw dai Madu gaw la taw ai. Nang kamsham ai myit hte hkan nang wa ai rai jang, dai makam masham gaw Karai Kasang a lata hpe shamu shamawt shangun ai makam masham rai sai, ngu na mungga hte n-gun jaw ai. Hkam la sai ni yawng mahkra hte a ntsa hta, dai mungga hta tsun ai hte maren, anhte a kamsham ai marang hta Karai Kasang a lata hpe shamu shamawt shangun nna, mauhpa namik kumla chyeju ni law law hkam la lu nga u ga. Yawng a ntsa Karai Kasang majaw na shaman u ga law.